Kardom don atum, nanglitum ta damsai lang bo. Damsai ning don atum. Lasi ilitum ta pini abangke Mukrang Bey ke-et alam le chethan dunlonang mate langlonang. Mukrang Bey ke-et lake inut Karbi Anglong along kachethang phlup abangphu lo. Lapen alangli ke lamarjan along pusitame cheparjan dundun. Lapen alangli Jongjung YouTube channel pusitame do. Lapen alangliphan kelang aning ingsam abang dopik, lapen alangliphan kachinghon abang dopik. Lapen alangliphan pinan atum kachinidam ke Damsai pu. Pinan chethang-ilo alangli. Anuttin aphan kopai kipisi kaprek. Anuttin aphan ta kopai kelangno arni kipi do. Lason thakthaksi Mukrang Bey ke-et aphan pusitame kopai kelangno arni puri loksi arta kijum animsopi pen alam dokoklo. Lapen alangli lamklar pusitame chipi-etlo. Sitame monit atum aphan ke anuttin ning isivet e kali apot social media along ke me haino alam pusitame kachethang chatpiklo. Lapen anuttin ketokji si aning kehang kapreklo. Anuttin kaningje si anuttin aning kehang kapreklo. Sitame Mukrang Bey ke-et abang lamklar chipilo pu ilitum lamklar kachipilong kopi pisi kaningje kachethan ma ilitum arjudun pajutkok sinang don atum. Vang o, Nirmali na ha. Ha? Phone kalilo, dak le vang le vang. Dolo, vang le vang o. Nirmali na ha. Mo pen phone ai chingki ante. Doktor lo nangtum sama pen chingkilo kadi? Nang le, lake, lake malo, malo, malo. Mukrang Bey ke-et. Ma, nalo. YouTuber ko. YouTuber hala achuding o he. Oh, achuding o he. Achuding o abang hala. Apiso do bo ente lake. Sarmar. Aphu kali. Aphu kali. Chetlang lang ma? Sama tum hai chila. Ha? Chetlang lang ma? Ho pu ta lo ti. Laphan anchot kalilo. Ho pu an. Laphan anchot kalilo, laphan anchot kalilo. Laphan anchot kalilo. Choklo ladak he lake. Sana ko choklo. Di samana kan di kakang rito. Chetlang lang ma? Ali chetlang lang ma? Chetlang lang ma? Ha? La. Chetlang lang. Nangpo nangpai lahai nangmak nangbok chido nangphan nangkethan ma nangtum aphan. Sala, nangpi nangmak nangbok chido sala. Chetlang lang ma? Sala. Kamu kerja lo nangtum aphan. Damoi dak pen. Damoi dak pen chono. Non lo. Nangpe nangri chiri not juma dak do jam dak pen. Nangthengno aja nai. Sala nangtum aphan ta nangpi dei sala. Oi choklo. Hormu abang ke kadokave ta theklong tahai lo. Neli mena pra theklonglo. Neliphan sitame jirpo jirpi pen chenglok don rap atum an sitame nanglobomlo. Nangtheklong mai theklonglo, neli methang theklonglo. Lasi ahokpet alam abang ke lake patumi alam. Si patumi alam damde aphrang laso alam chethan dam ning abang ke kosonsi laso alam klang. Lasi nelitum abang, arni kangsam apor, porphai nerkep ra chitim, mate 8:30 apor lo, nelitum Taralangso si pu alang pen do, la Rangmukrang lo, Rongphar. Pen alang pen nelitum Taralangso si do, masi Taralangso pen kevang ahut si, nelitum la Beola along alam si dolo, laso ahut ma hala, mo pen kakeklang, aosopi abang tame message nanglo, dan nelitum aku ladak che message chelo jai, labang kita ahok alam lo. Lasi konatsi kedo koson lahai charju, amatsi nangpejui pontha pu alam. Amatsi nelitum abang kai son pinto. Bisar alam nelitum along, komane nangjuidun, komane kachingki abang nelitum lakha si ingke. Lapen neli motor along chethapdun abang ke lake. Pini arni tame, kaita do koson le pidam bocok, mane akesar leng thapdun, mane akesung thapdun, mane sarumar thapdun, mane sumar thapdun do. Lasi laso pen amat nelitum along chethapdunlo. Amat itum abang penang an adim jui damlang, penang an helo. Bisar alam lapu la Birla pen Parjat Satmel along an ta itum dolang. Lasi laso pen apor amatsi dak pen isi a-call nangle alangtum ajirpi pen. Vangtha, vangtha. Vang-o, koson apu nang call. Lasi hala ajirpi ansi call nelitum aphan kali, nelitum chini, nelitum dun arlo, vek arlo, laso bisa. Ansi laso call nanglelo, amatsi nelitum aphan ta inta kevang ko apor nelitum ta kaprek asai ta do tema. Amatsi nelitum vanglo, vanglo amat ladak alangtum ladak Birla along amatsi alangtum kedo adim, lasi laso Birla along alangtum aphan kesung dayang tuklo, nelitum abang damjuilo. Lasi damjui pen aphi nelitum aphan, ma neliphan lo jasemet neli number si alang along do, alang number ka do tema. Lasi neliphan abang nang call lo, tame nelitum gari arlo alang kana arjudun longlo. Nelitum chingkilo. Dak vangtha. Pi porilo pu. Laso apor si kavai re. Mukrang. Oh, direct Mukrang. Kaike Mukrang pu nang ha ik pu serang ha. Athe ne hala apinu aphan ne ke, ne ke pipi si hangbom, ta koson ne ik si nang hangbom. Si, hala, pu nang call lo, Mukrang nang nalo do. Oh, ne ke dak along si do. Dak vangtha. Pi pulo ho, pudun bomlang ne vangtha. Kali dak vangtha. Kali alam lang than tu kaprek asai do tu. Pini alam tu than pun pen. Pun pen nang than telo, dak vanglo vang. Amat, pilo lo ho, pu ta mathalang, pi pulo pulo ho. Phone phone cut pen, hai. Amat ako phone cut pen. Halatum sang cut pen. Oh, direct cut pen. Cut pen lo, lang. Ako aphi ako. Bang, oh, la bang call ta pini problem do ma, kelam ya. Ako laso ke call ahut lo. Ke call ahut si ako inut pinso nangdeng dun dolang. Tu, laso abang ke dak klang tu den. Amat, oh, komatlo ho, pu bang ini si arju le, pinso si do komatlo ho pu. Amat alang ithan the, tenang malo pu aphan. Oh, ne ke besang hu, ne ke nemen Mukrang Bey ke-et pu, pu chethanlo. Ante, pamo nanglitum along si lahai osomar atum nangjuidun ma. Oh, kalang. Itum ke alai beng an damlo amat tekang alo, itum ke 8:30 to 9 angbong. Adha ghonta bak angbong si do, itum tekang alo. Itum ke tarlang si do. Itum ko pine problem apu. Apu nangtum di pon chot pute than thelo. Kaprek jo. Kali pine problem jang than tame pu ta pudun lang. Sala so clip abang ke, bala tum abang dun ne ta record kedetlo. Amatsi ave ke avedetlo heno ma ke. Lason amatsi ingtonkoklo chinilo, anke adap keklang pu abang la. Laso ahormu abang lo keklang abang ke. Lasi dak abang ke, konat ne neli si labangso arta kave osuki hang chingkidun ta ho, pine ta ho pu abang ke thangta ave. Muthe dak laso aphone kachelo ahut ka-record abang ke to. Lalo, last ma besi chekonglo, lalo. Sa, laso angbong pen, kopi koson ne sitame, dak abang, kachetheng, kachechok abang dolo. Lasi neli isi, kaningje dam kangtung abang lalo. Hala, alangtum laso nephan nangchingkibom ahut, matong video ka-record dun ne labang, chinidetlo non ta. Ta dobom ta. Sitame la neli men klangtang. Mukrang Bey ke-et pu abang klanglo, achu keding abang pu ta klang YouTuber. Oh, hoklo lake Mukrang Bey ke-et chepatu nelo lake kaita klangtang. Lasi Mukrang Bey ke-et aphan abang, neli men klangtanglo. Lasi, laso alam ahok, ahok he, nangpatumi thu asonte abang si neli pu abang. Neli men abang ke hadak pitanglo, non abang ke halaso a-osupi pen, neli abang si ning chedok pu abisar ason. Arta ke jumur neli sarmarlo, lapen ning chedok pu asonte non ke dam pun. Seta labang ke ahok kali, lapen jongsi akenangsot pulote, halaso a-osupi aphan, nangtum tarlip ta chori, a-osupi ta konat tong latum tuwe adu pon jene la chinine, ako klangi, lapen ahok alam patini pulo tangte, laso aphrang alam chethan dam nang, neli ke ala apinu pen bang chini peme. Alangtum apinu pen si kedo, laso a-osupi. Apinu abang ke, hala, isi asong along si klemdun tema nelitum lapu klemrap damrap lasonlo, lapen chingkivor. Lasi hala apinu pen abang ke kedamtang apor tame nelitum hala CM bungalow along tame chetong, alangtum kaprek ason chingkidam, laso chingkidam, lapen anparta neli ta chetonglo, lapen alangtum abang la-an apor si do, alangtum gas avedet. Gas avedetlo, an tutun than avedet. Lasi halaso tame neli aphan an pachotha pu neli an ta pacholang latum aphan. La apinu aphan. Jo lasonsi nelitum chingkiver lapen dak neli Birla along si an nangchotho tema an arlo dak an nangchopo laphan chetongtong. Kacholo mesen nangbo jong. Lapen hala abang ke neli kasupi lo neli rapet pu pensi kachechini pon. Lasi laso ahormu pen abang si non viral damji abang ke. Koson ne kachinidetlo lapen hala non keklangtang an setame, kopima rat atum akamatha abang ke, hala abang an ke kalidet, kalidetji. Athe, neli abang ke, ahok lo tema, neli along ke isi apor ahut, adha ghonta angbong nangjuidunlo, ne pen alang, ne nuve ta kali. Juidamlo, banghini juidamlo, neli gari pen amatlo lake, neli gari ke Alto, nangtum kadokave chinilo, ma chini atum kelang labang ke, kelanglo. Si juidamlo, dak pisun tuklo, damji lang jan, hal yang ke. Laso aphrang alam kopine arlo kachebohong, kopine kaprek alam si kachebohong, pu alam tame neli adung arai atum pen kachini abang ke, kaprek alam do. Muthe, non nang, non het jong komatsi nangphan nangthon lo, mate si phone chingkilo, chikol tha. Dak ajoine abang si neli men damjilo, malo lake te Mukrang Bey ke. Te Mukrang Bey ke sarmarlo ke nang lapen ta chingkilo bo. Ta chingkine chingkine neliphan abang ya confirm abang avedetlo amatsi lapusi tet phone lo, babisa. Lasi, laso abang majok le, Men arju je thangthe pen pijat pusitame la kechokchelo. Hala phone ai call ta thengbom. Lason lo. Long masi theklong lo. Mane hala so le nangthan ta kali. Oh, mane than nangthengbom pusitame. Jong jong heno ta la-an problem the pute vangji si itum jat lam mane than mati. Mane lason ta kali dolo non ni. Non ke phone che-call noi pu adung jar dingdang abisar ason bon, camera pangkang dingdang ason bon ho. Non ma che-call noi pu, hedi lasi la chingki an ta klang lo. Chipi akam ho pu ta nangthanthe. Lapen neliphan abang ke Mukrang pu ke pini arni ta nangthanhe pin lang la. Si, Mukrang nang nalo do pusi direct nang-call, masi ta asap ke kamatha dolo he. Si pini akam te nangthan ho pu, pudunbom lang, ta nangthanthe. Vangtha, vangtha pu. Koson pi pulo ne kevangpo pu pulo ne ta. Kaprek kaprek alam lason do vang chinidetlo. Amatsi laso ta dam damdedetlo. Alamthe abang daksi lason ma. Tovar abang kek phit ason ma. Kaprek a-line abangsi klang ronglo. Non abang ke neli men si klang talo. Sami pini arni non labangso animsopi aphan. Hala, nangtum amohor theklonglok, hala kepu atum ta amohor ta paklang ta. Lasi arta ko-an do ne, ne labang ne kachinidetlo, nangtum chini thupo. Hala arta abang ke, lasi 17 pu. Lasi laso animsopi, ahosopi aphan ke nangtum theklonglo si to. So, sopi pen neli chingki pu ta ave, lapen pen ning chedok pu ta ave, lapen chetong ra pu ta ave, lake muthe la arni angsam apor, chechini ke chechinilo tem, apuni pen si chechini ajoine, neli laso apor nangji pon tha pu ne, dengan itum alang ban bahai ni, bahai ni ponlo. Kata, kachetha dun ta bang, itum bang ini ke dolo. Sitame kachetha alang lo beto. Tapi matha no, ne men dak lang mati. Sitame lang ke, lagi, si hala video, record mati hala ka-upload atum bang. Ne misguided kota aja ne si lagi. Rek, kaprek atovar dam. Ang matha no. Kita mo itum bang ini ta dolo. Matha cukup. Lalo. So, armu kedamtang an apor ta thekdun longlong he. Komane aphan kepaklang nangne amonit paklangdet, ta kejuma aphan kepaklang nangne paklangdet, lapen kon bakala social media along kipi abang ke tang. Non neliphan setame abinong et ke nangli men, nangmen dokdun kokje yo Mukrang. Nangli, nang sepamu nai call. Lasi dak nang laso video ke post te nangmen dunji. Lasi laso aputhak ahok ma ahok he. Pu an ke lamthe nephan arjuvek nangji. Lapen laso angbong si chepatting nangji. Tame la nang-arjudetlo, nemen ke lapu masi dunjuilo, neliphan ke pu masi, kopilo ma ho, eman epenglo, jasemet pet, rat along kecheklang aphan pasiksak nangpo aphan tong kematha ne pini labang lapu masi loplo, ta edai ave abang si klangdun thut pabisarlo, lasi labang kechok ketik, jongsi neli non hala don rap atum chingvaibom kopi an, dengsi dengji ma mo aning samlom an le matha nang kesitu, lasi lapu ma atum si, video ka-record pen la, nemen kedo apart. Halatum kopi ampong tong chibong ne halabang ne chinidetlo neli vo ta vodunde. Chine chinde sta, la nemen dodun kok an angdeng pen abang kosonsi dodun kok ma. Laso aputhak non don rap atum pen neli lapen la thek muchot chot asap ko lahai aron atang chini atum pen tame chingvaibom laso step si deng ma. Prabjin pen neli tame, nangtum aphan paklangji, lapen ke laso step abang lasi dengpo. Lalo.